Buddhaṃ saraṇaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Taṃ arahatiguṇasaṃyuttaṃ buddhaṃ sirasā namāmi. Tañca buddhaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Taṃ svākkhātādiguṇasaṃyuttaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Tañca dhammaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokesāti. Taṃ supaṭipannādiguṇasaṃyuttaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Tañca saṅghaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Iccevamantaṃ namassaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ paññābhisandaṃ vipulaṃ alantaṃ dassānubhāvena hatvāntarāyo. សូមនមស្ការលើកថាអត់សិរិស័យបង្គំគុណទាំងបី មុលលុតត្រៃលោក ការសូមបុណ្យកុសលជូនដល់យើងខ្ញុំណាពេញពោស្មាធិរាដូចចលសាធំទលាយសូមឲ្យគុណចាន់បងអពមង្គលទាំងឡាយ ឲ្យជាចេញ ថ្ងៃរ៉ានរ៉ៃកំបីមានដោយកម្លាំងអនុភាពបញ្ញាលាភជាប្រធានកងបញ្ញរិស័យមានសុមសានក៏មានមកដោយគុណនមស្ការ ត្រៃរតនាប្រសាទ វសូមានិសង្ឃនោះដាក់ដល់ឋាននិព្វានហវន្តិមិចេតយ៉ាងសព្វសព្វឋានេសុបតិតੰ សារីរកធាតុ មហាពោធិពុទ្ធរូបាំសកលੰសាធាឧកាសវន្តាមិភន្ទេភគវា សម្បាំឧប រាធំខមថមេភន្ទេមយាកតੰបញ្ញាសាមិនាអនុមោទិតបាំសាមិនាកតੰ បញ្ញាមហន្ទា តបាំសាធុសាធុអនុមោទិមិភគវាសម្បាំឧបរាធំខមថមេភន្ទេឧកាសទ្វារតយេ ភគវាសម្បាំឧបរាធំខមថមេភន្ទេវន្តាមិភន្ទេភគវាសម្បាំ ឧបរាធំ ខមថមេភន្ទេមយាកតੰបញ្ញាសាមិនាអនុមោទិតបាំសាមិនាកតੰបញ្ញាមហន្ទាតបាំសាធុសាធុអនុមោទិមិ ហើយតាំងចិត្តសមាធិសិលតា សំសំ